Po dniach chaosu, po nocy decyzji, Warszawa wreszcie się budzi, ale tam, gdzie nadzieja się rodzi, zło nie znika, czeka. W Gdańsku mrok przejął ulicę, ale znalazł tam mężczyznę, który patrzył mu prosto w oczy. Nie uratowałem wszystkiego, ale wystarczy, że uratowałem to miasto. W Tarnowie prawda była tłumiona, aż pojawił się cień z przeszłości. Każda tyrania kończy się jednym pociągnięciem szpady. W Gliwicach zło wspinało się po szczeblach, ale nie przewidziało sieci. Śląsk uratowany. Teraz pora na coś większego. Spotkali się tam, gdzie wszystko się zaczyna i kończy. Dla tych, którzy nie mieli głosu. Dla tych, którzy przestali wierzyć. Dla tych, którzy się nie poddali. To było więcej niż zwycięstwo. To przebudzenie.